Jinoe. Ña bar iọkwe. Rainin bar kuki im kiiō kōmin pād ilo, etan ṃōk in? Barao. Ñe kwō pronounce Barao. Barao. Oh. Time out. Sorry, kajjitōk. Im kūptam, ia in? Ṃōk Barao. Barao. Epoon. Epoon. Kwōj pād ilo Epoon? Ej ṃool ke, ej pād ilo Epoon. Ko, ak men ña kijeek ke mango skin. Ña iñak ba eo. Jekōṇaan ba outer island, iñak. Kōttar. Kōttar. Ña leḷọk ñan likatu e bwe en ba spicy. Eñin ej likatu e. Oh, ekwe. Eta in Jackie im kiiō ipād ilo iñak ia. Ak wherever. Im jej etal ñan ia, ṃōn council ke. Im ṃōn jikuuḷ kaṇ jekōn me ekun ña ibojwōj. And whoever's watching this, you should have been here. Kōnke ekun good. Never been anywhere like it. Ej ṃool ke, wow, bwijin wōt. Aiboojoj. Mā kā relukkuun kalo. Kori, kwō kōṇaan ke ṃōñā mā? Ñe. Ṃool ke? Ñe. Ñe, kwō pād ia? Jej pād ilo Epoon. This is a one-way road. All the way back there. All the way over there. Ñe jej tōpar ijeṇ, jenaaj bar kōjām e. Ak kiiō jej stand by.